uruhuke ntawe kwishigiza zawe yo none ko muri ibitara byaka haraka Remi nabayiki Remi yo ndagowe Remi ukabona utukwana Jiste bari ndagowe Jiste Sheri ko wabyutse kare. Icyumba kirashusha umenga ni itanure. Nawe. Ahubwo irya vandarateri yabaye iki? Nimba utazi kuyatse ayansi kwaka gute. Gusa rero wowe muri ino minsi musigaye ufise ibibazo vyinshi burya. Ibibazo? Udafise itiro ryinshi utarusha cane haba hashushe. Nigikunda ko warizwa mu cumba sinzi impamvu. Sheri, burya hari ikintu kigoye hano ku isi. Urazi guhemukira umuntu ageze ku kwizera gusubira kumwubakamo icyizere. Biragoye cyane. Bivuze ushaka kumbwira iki? Sheri, uzi ko naganiye na Nora uko umurabye mu maso muri ubona ko umenga ntabwo tumukunda. Gusa ibyo nibyo wishiramo. Wibaza ko hagati wanje nawe ari nde yamuhemukiye cyane? Nije namuhemukiye kuko naramwirukanye. Urabyibuka nawe? Ibyo gusa. Ndenda gufata hejuru y'umugabo wanje. Sinokwirukana gusa. Nagukira sinzi ikintu nakorera uwo muntu. Hagere rero nabirenza wamukoreye. Yasanzwe. Jinje namuhemukiye cyane. Niyo mpamvu ukwiye kubaho umva ko ari umwana wawe kandi udakwiye gutinya umwana wawe. Nta mupapa atinya umwana. Jise mfasha gaturose umushitsi none yitaye hasi araguye hasi sinzi nimba apfuye mfasha tumwege tumwicaze achaye yo mwana wenda gowe Remi? Fasha. Remi, umva gute? Zana amazi yo kunywa. Umutwe. Okay. Wumva umerewe gute none? Umwana mu nda bimeze bite? Umupapa ameze neza. Namwe muri ecography bambwiye ko umwana ameze fresh. Okay. Gusa shire wongera wafunguye. Hinda impfuruto mana we. Sowe turayinganya kandi je rimwe umwana. Uruda. None bayitwa gute? Ndayite gute? Inda imburujo. Baravuga izo nzo ndakwigisha. Baravuga B kumenga mu nduruziye cyane. Okay B. Ikompo nimburujo ya sesetse wafunguye. Hewe. Aha abarozi b'iwacu bandotse aho bazungiye kuzana amadolari Bujumbura. Amazi. Umva gute? Usira. Umutwe. Nagiye numva ikintu kigize ngo pa.
kujya kw'inkuba menga nkubiswe n'inkuba. akora ibyo bintu byo kwiyumvira abarozi je sinumva ko ari ibyo. Nuko utabizi we hariya nuko udaherukayo n'isazi barayiroga nawe uvuge ngo udugendeyo bakwereke. Ahubwo Remi usanga ari ya ngwara yawe kuvyutse ya kera ntuzi ko kera aho ugora ibintu by'intandara. Wapi ya ngwara yanje yarakize baransengeye hari imyaka 5 ikize baransengeye. Erega Remi ingwara yashobora kugaruka. Oya niyo garuka. Ibi ni birozi ahantu nabura hatswe. Ibi ni birozi. Just nibaza ko bakuroze kabisa. Oya, sibaza ko bakuroze. Abe utaraburuka kugira ngo nuburuka nobunye. Ahanye nuko udaheruka hariya. Udugende naride wawe mu boss, utugende urabe, babe ngene bagukorera. Nada. Oui. Ça va, mais Bisa? eu gravite. Kusima byinshi. Sasa ibintu byo manje gusubira ku botike kurondera bripa birangiza ahantu. Ciye ndategurira rimwe ndatishenga. Ibyo nibyo cyo bitagarante kwe. Oya, nara. Karazi ngakundu kari apera. Wayiguze ke zikaraguye. Benora, ndimisi bigenda kwihweza araba abandi bahungu baratembera baje ku mabica mamapu yo kuja gusangira moya mamapu yo kuja gupariya ariko wewe mwambona wicenga mu nzu nsohoka n'urupango bimeze gute Abandi yuko je ntazi no gupariya gusa hari nyene inyigisho maze imisi ndiko ndakurikirana online ni byinshi wumva na page menshi rero nihaye umwanya yuko no byiga nkabikura mu nzira sino meze neheze. Mugani byo navyo sibi n'umwanya w'umuyaga kuruhurira umutwe nawe ni mwiza reka umutwe ujuje ibintu byo kwiga usanga ubaye mupaye ni bimwe gusa nzoza heze. Aho ni sawa hama naremeje kuvugana na Neri. Neri yego birakomeye twaganiye ku telefone arambwiye ati ma ndishimiye kuba mfise musaza nje nka Norasi. Ati musaza nje w'intore musaza wanje w'umwete w'ubwenge kwatsi ibintu ja Neri yari mujama wanje Neri yari mujama wanje nanje mubwire nyine ko nishimye kuba mfise nyine bashikande nkarere n'ubutunzi bukomeye kubera wowe yaheruka cagihe naramenya ko Justin nawe umwana wanje. Nivyo mutangaje Nyene uravyumva naho gusa yaryohewe kuyumvise ko musangiye papa. Bana bakoze kweri kwimubwire bakoze kwimbwira none nta bindi bamubwiye ibindi vy'ibikiganura. Bon nyine naye ngomvye kubaza nyine ko atabindi mwavuganye urabona umwana na nyina bavugana byinshi nta bindi vraiment byaciye bigarukira aho nyene. Okay none azogaruka ryari? Yambwiye ko basigaje indwi imwe n'igice kugira batangure ama examen ngo hamayitegura mbwarambwiye ati ndibikunda ko wasobawe nagukeneye kuzi naho gashaka ko wiga tiguma hiyo wige twe dukeneye amanota meza ndushaka kuza kuturamusa. Rero tuzovugana ku telefone birahagije amanze yige. Burya nanje muze kumpa nimero za Neri tukaca nimero za Neri mbisi. Oya nuko tuzi murayaga. Sorry gato nitara. Kinari. Ale. Ubundi amazi y'ubujumbura umaze kuyamenyera araryoshe. Sha ariko mengana Marike. Niwe Yari watu twamenyereye amwe mu bindi afutse. Oya niwe turamenyera. Menga ari umunyu. Amare. Ejo warashitse urabona waciye ugira n'agasanganya ntitwashoboye kuganira. Ariko numva waruhutse umeze neza. Ngira amakuru ya ruguru. Bashe ubona wazi ruguru kuntu hameze kweri hameze neza
ubunye abantu benshi barateye imbere ntiworaba yego wahiruka kera ega wahiruka kera yego abantu barateye imbere rwose ubunye abantu barijukiye amakoperative ubu ntiboraba urumva ubu abantu bose bakorera mu kivunga bagakorera hamwe urumva ibintu byose bikagenda neza urumva ubunye abantu benshi mu kurima bashyiramo ifumbire igiharage gutera igiharage kimwe kikaza ari nk'inusu y'ibiharage urumva ubu kwera ibintu birakunda rwose ubunye ubu ntiworaba kwera ariko nivyo burya muri ibihe tugezemo leta idukangurira kuja mu makoperative kugira ishobore kudufasha ishobore kuduteza imbere gajya uri umwe leta ica yigora nyine guteza imbere erega n'ubundi hajya ngo ushika rimwe ntiryarika kandi ukuboko kume kuriyaga ntikwimara ubugi ibyo bintu kweri ni sawa ibyo bintu sawa bijukiye kweri je bigaraje nabikunze hama rero asa nuko rero hama rero abe gusa nyene hari akantu kari kamanukanye katumye nyene shika ngaha je nagize akabazo burya nyuma yaho papa wanje afiriye urazi ko yajaye ku bagore benshi amaze kubyara ku bagore benshi rero amaze gupfa bose baciye bakusanya iyo bava bakagera n'abandi bahari ikagugwe urabibuka bamudirinika bajya bose baciye baza bose basidukana n'iyonka bacaja mu gatongo iwacu bimwe turagacagagura turakagabura umwe wese twaraka inza nsanga nguye hariya ku gataragare muri byabibuyebuye munasanze nguye hajya naho urazi niho wohatera igiharage n'icopa g'intamete rero umva nagomba n'ukuri nkawe urazi yuko mwebwe hagera iryo tongo ryanyu riragaragara nubwo mbona ubunye hariho abantu basigaye baharima sinzi ko arimwe mwahabahaye urumva rero kuri ico nagira ndagusabe n'ukuri nk'umugenzi nyene twabanye kera nimba byokunda n'ukuri uduhamfasha maze umpe ndayitereye n'uduharage hajya ahantu nabonye n'uduharage twohaba kubera ko n'ubundi mutagiye murahakorera ibintu hazosiba atawuharima hazosiba rero nicyo cyatumye ndenga imirambi kugira ngo nze mbe ndakubaza ko jewe sinari guhihagira oya sinari guhihagira n'ukuri ivyo ndavyumva ndumva ari ikintu ciza wagize kwanza ndavyumva ariko rero ukajanye no kuguha itongo nuriguha ariko sije mfata ingingo jenyene bisaba ko mbanza kuvugana na Aline kuko hajya nubwo tutabana aracara umugore wanje imbere y'amategeko rero sinotanga itongo ataco abivuzeko ngiye kuzomurondera tubivuganeko hama nzokurondera ndaguhinyisha ico twavuganye nukuri muzaba mukoze cyane kubera ko sha hari iwacu utarima inzara yokwica niyo gataka kandi kadusitara ko kurima Man, bako turagacafa ngaha. Gicuma harakantu kagavise nyene konone kaye kiri gishasha. Ni gishasha boss yaguze. Muga mutera imbere. Inkoni tugucafunze. Yego bro. Twe twahibanye. Burya rero ndakubwira ko je ngira ntangura akazi bibaza ngo ndiko ndafise. Waheje nibaza ngo ni blague iri kuri serie ya wala. Je mvuze mbavuze.
kweli avuze mba mvuze kabisa gusa je nabonye kwicara nabonye atatu bimaze mvuga ati ibandaniza akajob kanje nivyagenze gute kwa Abeli Abeli we yashaka ko niga shaka ko niga ngenda ndonderera amashuri ibaze rero gutangura amashuri bushasha wowe urazi kwigana nabo abana bo mu wa mbere aya aze ati ibintu nibishoboka yashaka ngo niga ibintu by'imyuga kandi nanje uyu n'umwuga ndimo kandi urabizi ko ndawuzi cyane urabuzi vroma naho gusa ndawukurusha Jenakatse gusa ni sawa wavuye hawa umenye ego kwe hajya bizogufasha ariko none gaho winjiye muri genzo ya Abeli umeze gutyo burya rero nagiye gusanga kugira ngo begwe kubanza kwambara nabi kandi gahuzu kabiri ngo kakuronderera keza kandi aranahura ni bien arabizi Abo? Twaraganiriye ndamubwiza ukuri ndamubwira ati papa jereka nibandanyirize ikintu nakora. Abiyere kuvuga papa. Arabyiga. None aragutahura basi niba horakuzana ngaho kubashika gute ngaho. Hariya ndiyunguruza gusa birantwara uburyo butari buke ariko ntaco. Nagushikana ku kazi. Ko ntunzi. Cyewe nuzi ko ibintu byagusa navyizereramo. Man, c'est très compliqué. Oui. Disize bitahore ngene wowe ufise umusohoye wo mu boss hamugahitamo kuba muri live. Burya ajya amatungo papa wanje afise. Ajya sayi wanje, ajya nayi wiwe. Ico maze kugitahura byamaye ingufu zo gukora cyane kugira ngo turondere twese nzishikane ku matungo yo wanje hazobe kuguranana. Atama amanda muha. Anya fraga yabe. Sha. Biragoye. Oya man, birakunda. Kugira ushike ku ntambwe igihumbi ubanza gutera ya mbere. Rero urinzi uronka ingufu yo gutera ya mbere. Sha wizera ko nigimbo zishikako. Arizi ibintu kwe aziga uriga ibintu ntazi. Uza rero sigaye utagasema. Muhungu. Ntako nagira ke. Urarenze. Urarenze kabisa. Ahubwo rero. Rero nkumva nuko tunasangira. Reka Kamindure none ari ngishika ariko ujya mupetiki ya cuma aracitaho Kamindure tugiye dusangire agafano mu burambira n'ibintu bishashe ibintu bishashe bamuhungu akajembe kete Niganze garutsamu Yo, amahoro ari. Amahoro cyane. Ni sawa? Yego. Hewe nari nazimagiritesha. Abona kuva haraye poko kubera gupango gwa mbere. Ubwa kabiri ngenda ndaraba. Reka hagiziraho nibaza ati mwe nk'umuno dora gupango gw'abandi bakanyita urusuma. Urazi ngahe bujumburi wanyu genda haza gakura biti. Basha hayiwa n'umwaka nahaje. Urumva? Rero numva yinje kukuraba ahanye sinzi ukuntu nciye mbona ngaha ndahatoyi kubera ko Abeli yari yambwiye yuko urupangu bako rusida ibara ry'ugwatsi rubisi nirindi baragera kweri basha ndabona nawe wambaye n'impuzu bisa n'urupangu rwawe Imenga barabikoranye yega yari newe Karibu none karibu Heba hantu heza murakoze yega none ututuntu kumenga nibiryo tuba twitwa amakara ntibimeneka oya reka ndagushimira rero kuba ufashije kuyasigara Ayabe nta mpamvu yo kwishimira kubera mu rukundo ni uko nyine no gufashanya kira noneho urukundo
umwimbo warwo ni ibinyene tuba turi gukora kuko ibikunaniye nibyo ngomba gukora nanjye binaniye ko ibyo ngomba gukora. oya nyine ntegerezwa gushima ko urabona gushika ngaho atari ikintu coroshe cyane ariko merci beaucoup se oya ariko nta n'impamvu yo kunshimira gusa uri mwiza. nyine mba numva narengewe ku bintu nkorera since mba nabuze n'ico mvuga. Okay, nuko urukundo rukora untahure kandi wumve ko kazoza kawe kari mu maboko yanje. Ugomba kubaho wumva ko ugomba kugira ikintu cyo gutinya no kubaha zijya nsoresore burya busore guma bo no akantu gatoyi karafise gutuma urukundo ubona rumeze uko gusambuka. Byiza rero wicunge kandi birinde kumbabaza. berere sheki amahoro n'ukuri ndabishoboye kandi cyane. Sure. Of course. Okay. Bo nizere ko nagushikanye rero turaza gusubira kandi masaha. Amashe tuzo kubagira amahera no gusaba. Alala ahubwo umutwe byavuyemo ntibyari bikindimo vraiment. Urakoze kunyibutsa kandi ndabikora zijya n'inshingano zanje. Byakwera bisi ukoze kuvyivuga wiyumve ko basumva ko ubonye iki bo nawe ntuvuga ucubona icyo nashatse kuvuga sawa kuko uri w'agaciro mu buzima bwanje ntukavunike ndahari sawa. Yo, ari wankweza sha. Je ngaha ndahaba. Bashe no kwigumira mu izi ntebe no kwitemera no kwijyamira ngaha. Yo kwe. Karibu. None ari. Uri ikintu kumenga umpaye mu kiyo. Oya. Cyane kirahuri niko waciye. Tegera ugatuma nzi ko dukoresha bya mironko. Ego kwe. Apetire. Ewe. None ngari chomeneka. Gusa yasikira meneka. Niko bikoza bitwirahuri. None kumengora chikume. Ay. Ewe akantu kararyoshe kwe. Apeti. Yego. Ay nagaheruka kera. Kandi ngona kari kamwe kitwa gafana. Nikagafana hamwe urutwo zoma. Munzane yafana yirabura. Ndakukasha. We nawe nzi ngo urabyibagiye gisaka cyaraguhinduye. None yari. Ho nawe warabyibushe no kuri. Jeno twamye ndikibongera upagera nakoranye mu bintu byibushe. Akije gintonga na gucyo ari nino. Nete wo ngiye twakuranye. Cyenge ntwanga nuko. Uzanye byibushe. Nego nawe usigaye warabaye munini kuri kw'Imana. None iyo bishatse rero kumenga ni yayindi y'abana bagwaye kwashi. Kandi mbona ubyibushe. Egemenga ni nkugutu zazindi zimeze nk'intozi. Zimwe atarika amavoka hari haruguru ugasanga zinjiye mu ivoka. Ni ibintu dusiga. Kuno kuvuga ngo uragwaye kwashi ungana uko. Bindi bisiri muri kareka byishize byo nakwica byo kuvuna. Yo. Ibindi byo dushira mu gira nyene duse neza. Hama. Ali nukuri wakoze kunzimana aka kantu numva karyoshye. Hama rero ari
je ikintu kinzanye ngaha si kindi urabona yuko ari amatongo yanyu mwasize hariya ubu yari yarasibye urumva ubu rero urabona batanguye kuyarima ba Pascal niyo batanguye kuza kuyarima nanje urazi neza yuko dusanze tuvukana turi benshi ubunye jewe hajya akantu nahora ndima kamwe mwene wacu hebera nagatwaye niyo nagomba mu mpinze ndahitera uduharage tumpeshe urumva utwo utasajya ahantu twohaba mu mpe basi kuko nubundi ntaco hariko haranakora urumva hariko harima n'abantu mutanazi nayo nukuri muhambe niterere uduharage turutasi canke uturaya sinzi ngene Sheri karibu. Stare. Stare sumushitsi. amahoro amahoro cyane Yitwa Remi. Tuvuka hamwe rero kuri waje. nitwa Remi hariya ku gatumba hariya ruguru. Okay. Remi. Karibu. Murakoze. Ari n'umugabo wawe yo ufise ikigabo kinini nkawe sha Turi bibonge twese.